Amore! Amore! Col vostro amore? Stronzo! Qui mi chiede me ne dov'essi che me ne comutano con Exo? Ridicolo! Sono di Napoli i Mexicani! Ma non c'è il ragazzo! Ciao Laura, come stai? Io sono Cristi. A tutti i piedi, eh? Che non li ha comena? Gli altri ne parati, sess? Ehm... Ehm... Ine... Filimu! Che si più si sareme, me ti cozzita! Ego... Ego e'me... Fratello di Notti! aines infine ecco così dimostrino abone mi chiuso è più mato come lo diciamo più dunque di tutti e mi hanno dato il loro e le loro loro Dicchio, hai ragione, sospa Θα τους potrò να γυρίσουνε πίσω Να κόψουνε το λαιμό τους και να έρθουνε στην Ιταλία Oh no, brava Και όποτε θέλεις να έρθεις στην Άπολη, ε Χωρίς άντρες φυσικά, έτσι Έχω εδώ πέρα κάτι καλύτερους Όχι σαν τον Ότι Ή το φίλο σου με την κοτσίδα Και μεταξύ μας αυτός δεν μου μοιάζει και πολύ άντρας, ε 50-50 Bacchi, Karina Bacini, muah, muah Ciao